First song from the youth. Pwede magsubli strap. Ay, sublian. Tukawan, tukawan yung tukawan. Sige, boss, wala. Ano, thank you. Si Rob Pilinia, siya si host and Manusia. Maurag. Ano ni, suportahan nindo siya. Bicolano Litratista. Nasa freelance photography. And kung may mga model kamong gustong i-ano, birthday, kung ano, ano, ang Facebook, Manusia. Ano ba? Blue, ay, blue. Ay, sorry. Eh, sige, boss, yan, hindi, thank you. Next song, mi. Ano yun? Itong From Backdraft. Yung isulat ko sa ano ito. Anak ng Gabi. Taga Mayabas. Okay, next song. Dire-diretso kita na. Aram nindo ang magayon sa 90s music, kaya ini part 4 mi na nin ginibo. Mga OPM ba to? Mga OPM 90s ta, ang mga kanta ng mga 90s, may mga statement. Ano, pag anggot, anggot sila. Ang ginaagi sa kanta. Mga ngunyan na panahon, anggot pero, ano, anggot sa weather. It's raining in Manila. Kaya next song itong, ano, famous na kanta kang, ano, kang GMA. Ini fictional character na ina-apply kang bandang original kaya na-cover ni. Sunod may ano, Voltes 5. Ano? Hello. Sinabi ko talaga sa microphone para di ka makatanong. Matanong ka eh, aram ko yun.